bindirigu. Jɛrigu ŋun ʒi gbɛrigu, naɣ zukuɣili ka a ku yihi o. Ka ti niŋ daliri ka bindirigu maa gari n yino, o bi yi n-zani, dini n-yɛn tuhi o Chiyaama. Wummi viɛnyɛla, di yi niŋ daliri ka nya m mini a laɣimla paɣa ka n ka alaafee, ka di nya ti zaa bela yili yiŋga. Di yi pala ŋun mali alaafee ŋɔ ka yi yihi yili ŋɔ, naɣ bari maa ka yi yihi yili maa, ka pala bari maa yɛn kpalinla doro maa puuni. Bɛ ni yɛli shɛli la mi, Dagbanli puuni a mini niri laɣim paɣa, ayi, a yi ka alaafee bɛ kanna ti kaara. N na mi n-nyɛ li, ka so ka alaafee ka so kanna o kaabu ka na be di nɔŋ puhiri niriba ka o ni bi yɛli zaɣa ni o di kpɛna ka o zaɣa ka kpɛna m-po Naawuni ka o yi takoro ni. Ka o yi takoro ni. Dabiɛm kani, bulee zibi yuŋ. Datali yɛla kpɛm pam. Di zuɣu m mi na yi laɣim paɣa ti ko m-beni ni ka yɛtɔɣ shɛli kani. Datari din daalaama tumbu dali nyɛla ti puuni yino yɛlli nyɛbu dali. Dindali maa ka datari maa ka di yɛn yaɣisi zani. Di niŋ tom pam ni m mi na laɣim paɣa yino ka laɣim bɔ liɣiri ka tooi bɔ n-nyɛ li bee ka laɣim chaŋ ti bɔri nam ka tooi bɔ n-nyɛ nam maa. Kai! Daɣiri m-bala di ku nani. Abba! Ka ti yaannim Naawuni daa ti shɛba haŋkali timsi ŋɔ, di lee ka ti yɛn ni ban daa bi mi Naawuni, amaa ka bɛ lee tooi nya binyɛr shɛŋa zaa din nyɛ din yɛn kpɛhi biɛhigu yɔɣu, ka bɛ zaɣisiri li. Boli bɛ m-mina suhu ni. Di zuɣu Dagbanli puuni ni yɛra ŋɔ din saɣim kamani yuun pishi zaŋ kana ka biɛhigu kpe yɔɣu ka a pa ku nya yaa niri ku lan laɣiri paɣa daba ata shee paɣa maa shee a zaŋ o dɔni. Amaa ni daa naan tooi laɣiri paɣa ka o paai yuma ata ka daliri shɛli di chuɣu bi bo ka o leeg o ti o yikpɛrilana ka o bo Dagbanli di daa benimi ka m mini paɣa ku beni n-laɣiri o mi yuma ata. Ka daliri shɛli ti kana ka n ku lan tooi bo paɣa maa, ka n leeg o zaŋ ti yi kpɛrila bee m biɛli bee n ti zo ka o bo paɣa maa, ka bɛ dɔɣiri kariti yɛtɔɣ shɛli. Yi yɛlisim ŋɔ din ni n-kpɛhi biɛhigu maa yɔɣu maa. Amaa zuŋɔ, hal ni yi lan laɣ paɣa daba ata, o ku lan tooi leeg o zaŋ ti so, ti di o pun zaŋ o ka o bukaata. Yɛlima, di zaɣ viɛlitali nyɛla din sani. To, shɛba yɛn ni varisigu nyɛli? Aai, ka varisigu nyɛli. Di ŋmanila bɛ ni daa ni kunduŋ daa nyɛla varisigu. Daliri din tahili ka mɔɣuni binnɛma zaasa ka bɛ ti na nyɛri ba ŋɔna, ka so na ʒini na gɔna nti nya kunduŋ ŋuna. Di zuɣu kunduŋ daa nyɛla varisigu, amaa aai ka binnɛŋ daa nyɛ o. A daa pun mi o mi? O lahibali ka a wum na. To, a ni wum o lahibali shɛm maa, a ni yuun o shɛm maa, ka lala ka o be. Bikɔŋ ŋɔ nyin yuun o ni o ko ʒimi ka naɣisaa la. Bɛ ni buɣisi o ka o daa mali yaa ka kpɛri yɛla ni shɛm maa, ashee ka lala n-nyɛ li. Di malila daliri din daa ti o lala yuŋɔ. Ka din ka m bɔra, ti pun yɛli din yɛtɔɣa pam, kunduŋ maa ŋɔ m-bi lee kpe o yɛtɔɣa ni. Di zuɣu datari ka varisigu n-nyɛ li. Bɛ ni niŋdi shɛli mi ka paɣa kpirila mi Dagbanli puuni, di daa yi ti niŋ ka di nyɛmi yaa m mini n tizo laɣimla paɣa yino ka di nyɛla paɣa maa nakpaɣindi puuni n-nyɛ li. Di niŋla daliri ka ti be tiŋkpaŋa ka paɣa maa gba zaa be, paɣa maa be ti ya maa ni ka n tizo maa mi gba zaa be luɣ shɛli polo. Paɣa maa ŋun mi ni n tizo m-bala. Ka di niŋ daliri ka m bɔr o, ka m min o mi taba, ka o ti go n-chaŋ ti zo a ni be luɣ shɛli polo maa, ka n tizo maa gba nya o niŋ o kuri, ka o bi yaai m min a biɛli pun benimi, ka lan saɣi ti n tizo gba zaa, ka o min o lan dɔni. Ŋun kul mila ti zaasa, ka chaɣ ti zaa niŋ o la, amaa din tooi niŋ ka tinim bi mi. Ninkura daa ni lala paɣaba ŋɔ bi kaani ba m-pahiri sonim puuni. Water Tower paaki maa niriba anahi tiŋ ni bɛ ni tooi zali tiŋ maa dabari.